Ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн, теҫҫӗ халӑхра. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Медиахолдинга Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, Чӑваш наци радиовӗ тата Тӑван радио кӗреҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем хальхи вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче 80 ытла ҫын тӑрӑшать. Атӑлҫири ытти наци телерадиокомпанийӗсемпе танлаштарсан, паллах, ку йыш сахал шутланать. Тутарстанри Ҫӗнӗ ӗмӗр медиахолдингра, тӗслӗхрен, 800 ҫын. Чӑваш Ен телевиденийӗ паха йышши 30 ытла кӑларӑм хатӗрлет. Жанрсем тӗлӗшӗнчен те вӗсем расна. Кунсерен эфира кӑнтӑрлахи тата каҫхи республика информаци кӑларӑмӗсем тухаҫҫӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштаратпӑр. Унсӑр пуҫне тӳрӗ эфирта республикӑра иртекен мероприятисене кӑтартатпӑр. Хальлӗхе Чӑваш Ен наци телевиденине республикӑра пурӑнакансем пурте кураймаҫҫӗ-ха. Ку ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ӑна татса парас тӗлӗшпе Чӑваш Ен информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви ятарлӑ проект хатӗрлет. Михаил Игнатьев телевидени ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Унтан медиахолдинг ӗҫченӗсемпе тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗ. Паянхи куна Чӑваш наци телевиденийӗ, Чӑваш наци радио, Тӑван радио вӗсем ҫирӗп ура ҫине тӑчӗҫ. Вӗсем паянхи куна темиҫешер ҫул кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Наци радионе илес пулсассӑн вӗсем паянхи куна ултӑ ҫул ҫур ӗҫлеҫҫӗ. Тӑван радио икӗ ҫул ӗҫлет. Наци телевиденийӗ илетпӗр пулсассӑн кӑҫал пирӗн тӑватӑ ҫул пулать. Ку вӑхӑчӗ вӑл нумай мар. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксем килсе ӗҫе кӗрнӗ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ передачӑсем тӑваҫҫӗ. Вӗсене пирӗн чӑваш ҫыннисем курасшӑн. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм. Хак парать куракан, хак парать итлекен. Ҫавӑнпа та эп сунатӑп ӗнӗҫӳ, ӑнӑҫу, йӗркеллӗ лайӑхрах ӗҫлесессӗн тата ытларах радио итлекен пулать, тата ытларах телевидени куракансем пулаҫҫӗ. Телевидени ӗҫӗ питӗ кӑткӑс, яваплӑ. Интернет, социаллӑ сетьсем вӑй илеҫҫӗ пулин те телехыпарсене куракансем ытларах шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн малашлӑхӗ те пысӑк, терӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Андрей Спиридонов, Александр Петров, Республика.